Ils sont avec ta claque. Ça marche pas. Si taddart n 99 d ameɣras, deg-i ɣer yiḍelli kan, amnekcam aṛumi ur yeǧǧi later n tudert deg-s. Ass-a taddart Igersafen tuɣal d tamennaɣt n tezdeg d ccbaḥa di tmurt n Leqbayel. Mreḥba yis-wen, lɛeslama-nwen ar taddart n Zzaɛuma. Taddart-agi d vécu. Tesserɣ-itt Fransa. Nekni s cceɛb-agi neffeɣ-ikul syagi. Taddart n Igersafen, d taddart i d-yezgan di tɣiwant n At Yeǧǧar, lɛerc n At Yeǧǧar, di lkir la forêt d'Akfadou. D taddart n Igersafen, semman-as ar yisem-is, d taddart yellan gar sin wasifen i yesɛan amezruy meqqren di la révolution, semman-as taddart n 99 imjuhad, parce que d taddart-is i d-yefkan 99 terwiḥin i l'indépendance n tmurt n Lezzayer, u d taddart i yesɛan amezruy meqqren i wasmi i tt-tesserɣ Fransa f l'engagement-is i tedda pour la libération de Lezzayer, un certain 4 décembre 57. Nekni, cceɛb taddart-agi, nḥemmel taddart-nneɣ. Nḥemmel Lezzayer kamel d tamurt-nneɣ. Nefka-d i kul ayen i nesɛa i wakken-nni Lezzayer ad tili c'est une république démocratique. Alors, ass-agi nefṛeḥ, nefṛeḥ imi i d-tusa ɣur-neɣ la télévision Lezzayer, laxaṭer nekni nefka-d cci-nneɣ, nefka-d idammen-nneɣ i wakken-nni newweḍ ɣer teswiɛt. D lferḥ i nefṛeḥ ass-agi. Imezdaɣ Igersafen i yumnen d akken lebni n taddart yezmer kan ad d-yili sɣur tarwa-s. Ayen i ten-iǧǧan qeccuc meccuc si tseqqamut n taddart ɣer tdukliwin yemxalafen, d imezdaɣ ad sduklen ifadden u ad cemmren iɣallen di lebɣi uzekka axir i taddart n 99 d ameɣras. Mi imezdaɣ-is i yellan conscients belli taddart ur xdimen ara warraw-is neɣ win ixdimen ara axxam-is s ifassen-is ur zmiren ad s-xedmen wiyaḍ, wwin deg ubrid-agi, ils étaient convaincus, ruḥen s leɛqel, s leɛqel, tineggura-agi, lesnin-agi ineggura, ruḥen didac, didac, mais sûrement. Kul yiwen s wacu imi yezmer, ama s les propres engins, imezdaɣ n taddart, ama s ifadden, ama s ciṭuḥ n yedrimen, ciṭuḥ ar ciṭuḥ, nniɣ-ak-id, nekni ur nesɛi d acu d-nerna, netbeɛ kan tikli akked lehdur n wigi-nneɣ meqqren akkagini. Nekni tamurt-nneɣ argaz tameṭṭut i tt-iberzen, taqcict aqcic. Nesbilizi-tt, nbedd ɣer-s mliḥ mliḥ, s dderɛ-nsen, ama d argaz ama d tameṭṭut. Leqdic gar lkumiti n taddart akked le mouvement associatif akked la société civile, lɣaci yellan dagi, d ayen isehyen, axaṭer d lḥaǧa i d-yusan ar wass-a, d ayen i d-newreḍ si lejdud-nneɣ di lesnin iɛeddan. L'organisation, c'est une culture. Ma nɛedda ad nxemmem lḥaǧa, il suffit ad nejmeɛ l'assemblée générale n taddart i yettilin deg-s presque 1400 personnes, ad nehder, ad nettuqenneɛ si ḥaǧa, u ad nɛedda les actions, i nemnen belli d les actions kan, neɣ d tira kan i izemren ad ɣ-tessiweḍ ɣer yiswi-nneɣ. D la volonté-nni i nesɛa akkenni, d leḥmala-nni i nesɛa akkenni, dagi nekni, voilà. Iḍelli, nɛeggeḍ-d, ssmana-nni iɛeddan akken, ad nexdem le volontariat, eh ben, lɣaci ruḥen ar lxedma-nsen. Ruḥen di kul ad nexdem le volontariat. Imezdaɣ n tmennaḍt n At Yeǧǧar i d-yerran aseḥbiber ɣef ugama d wayen i ɣ-d-izzin d acqirrew meqqren deg usurif n lebni d usnerni n taddart. Xas ulamma leqdic ur yelli ara yeshel, acu kan mi ara yili lebɣi d useddukel iɣallen, ula d idurar zemren yiwen wass ad rmimzen. Même si yuɛer, taddart ass-agi, nebɣa ad nruḥ dans un but, taddart nebɣa la décharge publique, nruḥ-d s leɛqel, taddart n Wayersafen, am tuddar nniḍen i yesɛan uqbel 17 les décharges sauvages. 17 les décharges sauvages, c'est énorme, même si taddart meqqret, c'est un village i yesɛan ktar n 4000 imezdaɣ, d ṣṣeḥ tenṭer twennaḍt, mi ruḥen s leɛqel. Ruḥen s leɛqel, s nettat, d les associations yellan di taddart-agi, s leɛqel dans le sens réduit les décharges sauvages ar yiwet. Bon, aql-ik tettwaliḍ en direct, nteẓẓu ttjur, parce que le mois d'octobre, c'est l'occasion ad yiwen ad yeẓẓu ttjur, ad iḥader ɣef terwest, kečč tenniḍ ɣef ugama, ɣef terwest beaucoup plus, lxaṭer terwest c'est tout un écosystème, donc ad tḥadreḍ ɣef l'environnement en général. Pour l'instant, aql-aɣ nteẓẓu ttjur, mais nxeddem, ass-agi-nni, akken i d-tewwḍem cwiya zik, on a fait participer igerdan-nneɣ, ẓẓan akk ttjur, kul yiwen yeẓẓa ttejra-ines, azekka kul yiwen ad iḥader ttejra-ines. Voilà. Nebda le tri à la base, anda imezdaɣ n taddart kecmen akk di l'opération, anda le plastique yettruḥ weḥd-s, le papier yettruḥ weḥd-s, le biodégradable yettruḥ à la décharge i texdem taddart. Ayagi akk s lemɛawna nniɣ-d imezdaɣ. Mi ur neqqim ara akka deg wagel-agi n les déchets, akken i d-nruḥ akk, nniɣ-d s warraw-is kamel, ama d les reboisements, ama d les nettoyages, ama d la pépinière. Nxeddem un centre de tri, nettruḥ ar dinna nxeddem le plastique, on trie sélectivement les déchets nneɣ dinna, le plastique, le papier, le verre et le fer. Bon, le plastique nxeddem-it en PET, PHD séparément. Nxeddem l'opération de compostage. Ça n'a pas réussi, mais inchallah, on va la refaire. Depuis 62, nxeddem les volontariats, daymen taddart-agi, jamais, au grand jamais, teqqim mbiɣir les responsables. Daymen tesɛa aqerruy. Nqeddec, ad nawi imegran, ad nawi imṣelḥen, ad nawi tiqubac, ad nekkes asennan, ad nekkes ahicur, ad nekkes arṣaḍ. Ata lḥemdullah, llijan-nneɣ fkan-aɣ tibewwaḍin. Win isqecren tacmingut, win yeččan taflact. Ata llant lḥemdullah tbewwaḍin, fkan-aɣ-d llijan-nneɣ, ad sen-ibarek Rebbi. Abrid ukerrus ad yizdig, targa ad tizdig, d imṣelḥen akk i nerfed. Ama d lxalat, ama d igerdan, si ccekkar la poubelle, itrakturen, lḥemdullah. Ad ibarek Rebbi ccɛeb-nneɣ, llan itrakturen, llan ikumya, ad d-nawi ixicanen, ad nɛemmer, llijan ad refden. Leɛtab ur werǧin iruḥ d asfel, win iɛetben, yewwi-d lḥal yiwen wass ad iɣellet. D ayen i yeḍran i yimezdaɣ Igersafen, i iɣellten amkan amezwaru di temzizla n useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu. Arraz i yesferḥen ayen din, ama d imḍebbren n taddart neɣ abeɛda d imezdaɣ-is, i yurǧan arraz yecban wa i teɣzi n sin iseggasen aya. Nefreḥ aṭas, aṭas, aṭas i nefreḥ. Aql-aɣ taddart kamel teffeɣ-d. Nefreḥ s tmurt-nneɣ, nefreḥ yis-wen. Taddart n Zzaɛuma, 99 d ccuhada, ur tufiḍ acu i ɣ-d-tɛawen ddewla. S dderɛ-nsen i xedmen argaz tameṭṭut. Taqcict, aqcic. Ur tezdig-agi taddart-a. Mačči armi d aseggas-agi kan. Nxeddem-itt depuis 62 i d-nuɣal ar da. Deffir, on a participé déjà le concours-agi, c'est la deuxième fois. Nettiki aseggas-nni iɛeddan, mais asmi d-nruḥ la proposition, ad kulci nekkni yettɛedday di l'assemblée générale, i yettilin souveraine, din yettaṭṭaf akk toutes les décisions, din yettɛeddayent. Notre objectif principal, même di la première année, asmi nruḥ ad neg le concours, n'a jamais été le titre, même si le titre, c'est une cerise sur un gâteau, nna-d le premier objectif, c'est que ad nruḥ di le sens de l'environnement, ad nesseḥfeḍ i Wagersafen la culture de l'environnement, ad nexdem akken tawennaḍt-nneɣ ad tizdig, wa nɛic dans un climat d'environnement serein, surtout amḍiq i di nezdeɣ, nna-d au cœur de la forêt d'Akfadou, llan idurar, llan wasifen, l'objectif d amezwaru bac ad neḥfiḍ wa nissin la culture de l'environnement, le deuxième objectif, c'était le titre. Nefreḥ aṭas, aṭas. Mreḥba yis-wen, ɛeslama-nwen, nekkni taddart-nneɣ nefreḥ ma zeddiget. Nekker aqcic, taqcict, ama umecṭuḥ, ama umeqqran, nexdem tazmert-nneɣ, nexdem ayen nessen. Nebɣa ad tifrir f tudrin nniḍen. Nexṣer l'année passée. Maɛlic, aseggas-agi la d imezwura, d lferḥ ameqqran, d ayen i s-iferḥen ama d aɛeggal n taddart, ama d imezdaɣ akk taddart n Wagersafen. Et c'est un honneur aussi. D ṣṣeḥ taddart-nneɣ, newweḍ à un certain seuil, mais ilaq une continuité. Ɛlaxaṭer ma ur texdimeḍ ara les associations, ma ulac igerdan-agi ad fehmen ayagi, ma ur txeddmeḍ ara des opérations de sensibilisation, je pense le seuil-nni ad yeqqim dinna. Mais beaucoup plus le but de l'association neɣ taddart, c'est de continuer. Ur nḥebbes ara akka dagi, donc ad nawi ara abrid ar zdat. Ncallah, pourquoi pas, nexdem des opérations, mačči kan i le village, ncallah i la commune, ncallah i la wilaya, pourquoi pas. Akken i ɣ-tuḥwaǧ lqaɛa, i ɣ-tt-nuḥwaǧ nekkni. Donc, ad tt-nḥader, wa ɣ-tḥader nettat. Ncallah, wiyaḍ akk ad xedmen akken ad xedmen akka nekkni. Tajmilt i kunwi, ay imezdaɣ Igersafen, imi kunwi seg wid yernan ɣer wid yumnen u yennan: nezmer i wurfan d lxiq, nezmer-as i ddiq, nezmer i yal d lmeḥna. Wama tezdeg, mačči n wass-a. Ayagi, nebɣir ccek, tajmilt ad tuɣal akk i warraw n Wagersafen, d amecṭuḥ, d ameqqran, d agrud, d tamɣart, akken bɣun, parce que tout le monde a participé dans le développement, mačči le domaine kan l'environnement, di le développement n taddart-agi, neɣ tuẓin n uẓekka ar zdat, ama d imeqqranen, ama d imecṭaḥ, ama d igerdan, ama d imɣaren, u lmirit-agi ad yuɣal kan i warraw-is, u ad d-nini yerna d tagi kan i d tidet, 90% n wayen nettwali akka deg Wagersafen s warraw-is u s warraw-is kan. Ta i d taddart Igersafen. Ta i d taddart n 99 d ameɣras. Ta i d tamennaɣt n tezdeg useggas n 2014. Ta i d taddart yettaẓen ɣer zdat. Ur neḥḍir wellah ar yertaḥ mi terɣa taddart merra. Ffɣen warrac d imecṭaḥ, d imecṭaḥ ur zmiren ara. Yeɣli-d leḥzen f taddart, lɣaci yettru merra. Menyif ad ffɣen s adrar, ad ddun ṭṭan.